Lwak me kwan me Uganda, pwoc tutwal bot wun ma wutye lubo yub man me wango pa kaka. Nya eno ke bena, yub man kit ma ingeyo kwede ceng abicel ducu, nongo watye en i ka gure wa eni ka mo wanywako lok ma pigi tego. Waneno lok me yoto kom, waneno lok me dongo lobo, waneno lok kom pwonye, jami ne dwong tutwal ma wanywako, politics weng bwota tye i kine. Dong an nya el ke bena. Tin kono ceng abicel otyeno, i studio watye ki wele kany ma abinyutogi, ento ma pud pe anyutogi, Oye wek amiyi lok man. Lok me Korona. Wacwalo cen lok ma pire tek adada ma walwenyo lakacel me neno ni two-ni olo olo bwome ko dok piny. Ento i cawa-ni ka waloko, two dok odugo. Kare ki kare two gitye ka nongone. Gulu District keken cabit eni ma otum eni-ni, kes ma romo aye 20 tye ma kinongo man me coronavirus. I Uganda lawo maca dano ma romo aye adek kwo gutum. Ka bene ineno lawo maca dano ma romo miya acel ki wiye kinongo two tye i komgi i nge pim. Dong pi meno gamente tye ka oto lwak, ki dong wan bene macalo wan Rwot TV, wacwalo otwa bot in ni wanenu kit me gwokke wunu i kit yo me lweny i kom Korona, doko camo ngenye, lwako cing, bedo ki sanitizer me kiro cing, pe me moto dano ata, bedo ma nongo kinwu tye mabor, meno aye yo ma wan wangeyo ni gamente ominiwa macalo pwony i lweny i kom Korona. Two man two malit, two ma neko dano. Meno mukwone. I Uganda bene tin waneno lupwonye tye i jemo. Lupwonye te dulgi ma onato guwaco ni lok man me medo mucara pa lupwonye science ki dong scientist jo ma tiyo kono lok kom jot kom pe gin ma pore. Ber ki medo pi lwak weng kono i pwonyo arts. Ento i cawa ni guwaco ni ka dong tye kit meno wan dong wabijemo ma gitye i jemo. Jemo ni tye pi schools pa gamente ducu kono primary kono secondary gin dong gitye i jemo. Ento legawa tye ni ka nongo dano lupwonye otim ber opar pi lutino. Kwan aye dong anyim me dongo lok me Uganda ma wadong kwede. Ki tung kucel bene lok mukene madit wan angeyo tye ka timme i kin piny. Watye en ki lok me ago i ayom ne tye ni studio oye wek acak ki jolo ladit RCC man deputy me Gulu en kono tye pi Gulu East ladit Peter Banya wan ajoli i yub me wango pa kaka opwoyo bino waneno botwu potoro cako matek tutwal lok kom otyeno ago. Wiye wiye ke miniwa kong adi ma omako ki dong omako anga gi ocwalo gi de prison odwoko adi gang. An apwoyo matek LK. Apwoyo lu neno wa. An nyinga Peter Abanya kita kiwaco kede ni atye Deputy RCC mi city mo mwa madit eni kumalo mi Uganda. Cwinya yom tin mi bedo i One Luo TV. Ada cabit mukato ni, cabit aryo mucake angec ni dong wacako potoro eno ni mi mako mi yubo ber bedo i city ma mwa eni ma kilwongo ni Gulu. Ci challenge acel mo atye kede Gulu kany ene pa kitino ma mwa, pe aromo waci ni kitino district ento kitino ma mwa ma kilwongo gi ni Abu. Kitino eni gitye ki gangi ma gia ki iye ento neni dong kare kene gilwiyo ki gang, kare kene lunyodo bi dong pe tye gwoko gi maber, kitino dong gudok i district me cako mayo jami ki bot dano. Ci ada wacako operation eno ni area me Aywe obino kede wa Layibi. Ento ma wan ocako ni wacako ki group leaders. Wacako ki kitino mogo ma ring leaders ma gin gitye commanders me groups ego ni. Ci bene ada wamako kitino ma romo angwen. Ngat acel kilwongo ni Daisy. Daisy mine bene cato i Layibi. Mine bene kikome tye lamine bene cato labolo, mine bene cato i cuk. Gucito guyako dukan mo, nyero restocking dukanne cok milion 18. Kitino okwalo jami weng ki i dukan eno ni. Ci ngat mo ni onenogi. Awobi acel walwongo ni Ojong. Eno bene wamako. Ki dong luwedigi mukene bene dano calo Cox kona gitye ki nying street ma gitiyo kwede. So pud gitye mo atye temo yenyogi. And then i ceng cabit wan ocito bar legi i nino 11. I nino 12 wadugo bene dok anongo kigona cim odiko con ni litino mo tye nongo gitye yelo dano i area me Accord. Wacako opotore eno ca aryo me odiko en dong ma ca abongwen anongo cim ni ki reinforcing wan ki luwedo ma gia ki i barracks. Ada otyeno eno ni wacito i area me Aywe, Layibi, wadok kwede go down. Wabino wa rounding ki tino 209. Wakelogi oweng, ki tino eno waterogi Caribbean. Ada tye jo mogo mubedo i kingi me ma kimakogi kit lem mono waci ni in the wrong place at the wrong time. Ci bene wabedo ka yero kwito ki i Uvol. Ci nino eoni, kom ki tino 209 eoni 70 wanongo ni eni gi lubal ma giyelo citima mwa me gudo eni. Ci wagwakogi, ki charging gin, wa recording statement ma meggi, waniang ka ma gia ki iye. Then 138 mudongi, gin ma dong watimo, wacoyo nying jo weng piny. Jo mogo bene ma ye wigi tye ata ata ni pien inge gityen agwe ni gitye ki trademark ma meggi. Tye lakodi cati ma giruko ma jo mogo lwongo ni obedo madongo madongo, mogo tye vest mogo ma tere peke, ki dong ye wic bene. Ci dong wacigi ni kare eni agur trademark ma meggi ni ye wigi dong guyubo i style pa lakwena. Kong dong dano ocak ngat ye wigi obed maber wek ka kinongi pe dong kineni ni in agur. Ci ada kitino eno nino eno weko then kare nino aryo dok wacito area me Kasubi. Wacito acita wa i box. Meno orwone. Orwone. Wacito wamako kitino 75. Kom kitino 75 eno kitino kwan mukene nongo tye iye ki lutic mukene ni. I kom joni eno bene dok 50 wanongo ni en i kare kwidi ma nongo tye i ovol. Eno wakwanyogi wa bene wamedogi i kom 70 moni ca-ni odoko suspect 45. En i nino eno watiyo kwede. So suspect eni pien wan wangeyo ni cik waco ni pe ber okat cawa 48. Ocwalo gi i court nyo? Yes, wa processing wacwalo pien ingeyo ni ma pud icwalo gi i court myero icwal file bot state attorney. So wacwalo file bot state attorney kun files apar mo acwalo ni nongo dong kite nongo dong lawor maca mutumi nongo dong ki sanctioning adek. Adek eni nongo ni dano tye dwong iye i any file eno ni with different charges. Ci unfortunate kome ni also we have a challenge ki court. The court there is, it's slow. Gitye ki cases madwong aya state attorney bene tye ki file madwong. So those are some of the challenges ma watye kwede ma kare kene inongo ni kitino eni ni gikato cawa pyerangwen wiye adi? Wiye aboro. And an ki tung bota awaco ni twora wagwoko kitino eni beyond cawa 48 wek twora cik owaci ni wagwokogi beyond that. Waromo defending, watemo defending eoni ento mi wekogi eoni guciti ni pien ni cawa dong okato an anongo ni eoni pud dong pe watimo gin mo keken. Alright, opwoyo, opwoyo. Meno ladit Peter Banya, Deputy RCC, Gulu City, obedo amino wiye wiye lok kom lutino ago. Itye, watye bene i studio ki ladit Robinson Oryem Ogere. I mwaka 2016, en ocung me mako bendera pa party NRM me cito i level me parliament, municipality ma mwaka i Gulu yam con. Ento i can watye i city. En pud tye lamemba me NRM dok tye kada. Waneno ocito i farm pa ladit Doktor Richard Todwong, Secretary General pa party NRM i cabit eni bene. Lim mo obedo tye. Emito wiye wiye i wot ma owoto. Yes, LK an apwoyo kit ma awinyo iwaco kwede, ilwongo nyinga ni Oryema Robinson ento muywekke en aye Ogeri. Background me cito i farm ki the Right Honourable Richard Todwong ocakke cabit aryo angec ma dano tye i WhatsApp group mo ma kilwongo ni Nwoya FM. So wabedo ka following chat, Secretary General bene obedo ka following chat. Oneno ni meno dano tuko odiko cawa 12 cako yeto lawote non stop wa ca aboro me dyewor ma nino aye kwalo wangi leb marac adada ki kodi voice clips ma tye ka bino ni. So ma eno ni ka in ineno mot mot inongo ni nyo dano eno tye redundant. So to dong bene obedo ka interjecting aneno wai jal cawa ma wun wubalo me yete WhatsApp gi ki ngo gini pingo pe wutii kwede me timo gin mo ma kelo lim i cingwu. Pien dwong pa wun eni ka wan orwatte kedwu i taun, pol kare inongo ni ngat eni pe timo gin mo, gin ma obitimo en aye dong gwok polle lega me penyo ni omyero ikonye ki gin mo. So mutemo engaging jo ni eno-ni, jo ni eno-ni gin gubedo woko defiant, gumedde ki yet nino eno guyeto woko properly, guyeto MP mo ma dong pe dong twere. So dong weko omyero kit ma aneno jone tye ka wot kwede ni wan omyero wacit wa engaging bulu eni pien ka in wek icit imiya atak i kom atak ci nongo pe itye ka konyo. So bulu okwanyo bulu ni a ki te dul mo keken nyo ocoko NRM? Bulu eni because en owacci transport tye ma romo pi dano 50 pien nongo tye ki lureme mogo i town kany ma gitye ki bac so ingeyo bac average ka calo me clinical school pa meya okwangagi ki gine gini pe tingo dano more than 50 so en ogona ci owaco atye ka mito dano 50 ento priority ka obed jo ma yeto yet-ti because jo ma yeto yet-ti tutwalle nongo gin atima peke so the best ma in iromo timone ki jo neo ni myero icak pwonyogi kit me timo gin mo me nyayo lim i cinggi ci gin ma wubitimo a significant step ma myero watim en aye me cwalogi me nyuto kit ma dano tiyo kwede. Ka dong icwalo guneno kit ma dano tiyo kwede, ci dong icako nyutigi kite gitimo kwede, i empowering gin, ci mot mot ipwonyo ni nongo polle gin dok weng gucito gitye i pur ki me timo jami ma kelo lim i cinggi ma dok nongo ber nikato yet ma gitye ka yetone-ni. Ci ma mumiya makatala eno-ni, atye ki ryeyo nying jo-ni en oko, atye ki kwanyo en apar ma luyet maraco adada-ni aketo oko. So ka dong wakwanyo apar, dong watye ki kwanyo ki jo mukene ma watamo bene ni pire tek ni omyero gunge ngo ma timme. Pien i farm meno ma kicito iye, wun wunge ni ka wu following development i Acholi kany, Amuro pol kare pe oye investors, ento Nwoya ojolo investors pi tyen lok ma gire gin gingeyo. Ci wacwalogi i farm me acel maditte en aye pa mego Adyeri ma tye ki 20,000 hectares. Yes, Delight Farm. Ma icito inongo muyembe ma nongo ocek mugulo oko wa i ngom. Muyembe icako mere mwotone ma pud nongo nyo lim adada. Wacwalo gin oneno gin meno ki farm mukene mogo me gwoko pegu, gwoko taki matino tino ma tye i kin lwenge kenyo. Otero guneno. Ka dong ingeye dong wacito walulo ki Bwana Tembo i dog gine i dog pii kaca. Yes, i dog nam ka ma gin gubino guneno kit ma investment ma itye ka ketone in the tourist industry ocakke wa ki pa en jal en ladit eni me rwed pa goda ni. Ka okato ki lalobo icito i pa Minister Henry Oryem, inongo pa General Tambo tye ka kenyo pa Honourable Dwong Pyeke tye iye. Ludito omyero weng Minister Nyombi Tembo weng gityeko ki Tourist site mabeco adada kunu. So wacwalo guneno ka dong gibino kibedo ma pire tekke loyo en aye obedo lok ma nongo kiloko inge farm meno ni. Pien wabedo ki mentorship mua ki bot the right honourable Dan Kidega, wabedo ki mentorship mua ki bot ladit Odoc meno presidential coordinator pi Northern Uganda, wabedo ki honourable macon me Nwoya Oyet, Oyet Oyet Simon pien eni pe obedo ni NRM tour, obedo mere me konyo Acholi ki dong wabedo ki LC5 oryema pien en obedo LC5 macon ma obedo en obedo ka miyo all these investment opportunities ki jami cego ni ka dong honourable to dwong dong obino dong olulo with words of guidance ma dong bene inge en dong ocikke ni ebicito dok ebitimo caka ki luwote mukene ma gitye i but lobe mapat pat tutwalle i western Uganda ka ma dano embracing tutwalle animal husbandry ki jami mukene gini kibicoko dok en joni giterogi kunu. Ka dong bene nyo kibineno yo ango ma kiromo keto ki lim i cinggi wek gucak ticci, wek WhatsApp dong obed me reporting kita in icato gwok opegoni, cato ki gwenini kede, ento pe kita in iyeto ki MP mo. Alright fine wapwoyo tutwal ladit Robinson Oryemo Geri. Dong tin pien me tye ka nenowa wamito nywako matut ma lubbe ki lok kom byek lim me mwaka 2022 me o i mwaka 2023. I ceng aryo mukato Finance Minister ladit Mathias Kasaija Okwano byek lim maber adada ma ocano kore ki kore. Uganda tye ki byek me lim me trillion aye 48.13 maber kineno ni kitiyo kwede pi mwaka eni-ni. Dong jami mapol tye ma kinywako kine kany. I kine bene ma iye obedo yom, i dano obedo yom en aye ni mucoro mo keken manyen ma ikati kwede peke bimedde be daki ki en kit ma tye kwede tye-ni ki dong bene kidwoko wel jami mukene aye. Labole ki to pacen 12 i lok kom kongo ma dano maro ki dwoko piny ki pacen 12 ma eno jo mukene opwoyo tutwal. President Museveni owaco ni lok kom moo can moo be ki neno ni ki yubo kor gar aye wek odwok peko me wel moo matek ma nongo moo nongo ki gamo direct from Mombasa i wel mayot pi dok bedo wel matek. Meno cak ki bot in ladit Banya Peter. Meno ni ngo manyen me kwanyo maberne ki maracce i byek lim me mwaka 2023, I mean 22 23. Ya for LK, budget ma ki passing eni ni mi 2022-2023 an oyomo cwinya pi jami ma romo 4-5. Okay. Mi acel, security through maintaining its status ni in terms of allocation ma mwa it has taken the lion's share. Pien inge ni in any development in ka mo keken mito kuc obed tye ma ka otuko ki kuci ineno ngo ma tye time in the neighborhood ka ma ayenga ayenga tye ni dongo lobo bedo peke. Eoni ka oa eoni dong wacito ma kilwongo ni human capital resources ma eoni watye ki health ki jami me kwan ma ka ineno mot jo ne ono otero percent ma romo tye 8.7 trillion ma eoni kum 8.7 trillion eoni million billion 445 obucito i culo jo ma kilwongo ni the scientist. Scientist eni mwaka madwong eni waneno ni the health workers mo atam ni jo ma tiyo lok kum yoto kom gubedo ka striking pi lok me cul ma meggi. Ci man komedi gamente wacci ni ku jo neni dong pud dong wamito ca weng ni wacito ot yat no dano gitye i jemo. Kikete billion 445. Meno mi bene mi eoni bene pe obucito bot ot yat keken ba wa lupwonye ma gipwonyo sciences eoni ma gipwonyo dak jo ma doko daktar gitye ki share gi bene eoni. Ci kene eoni ber then gin a walwongo ni emyoga. Emyoga wa onongo billion 100. Eoni meno mi medo kom SACCOs egoni ma gitye ni ni wek gukonyi gi iye. An ka wa o a eoni then tye ma dong pud nyen ma dong omako ka weny ma dano tye lok pire ma kilwongo ni parish development model. Ma waneno ocamo trillion Yes, gunongo trillion 1 ki billion 45. Ma eo ni kinyuto ni parishes weng myero gunong milion 100 100. Eo ni mi cwalo credit cok ki dano ma mwa. Pien kong kare nongo ni commercial banks ego ni ka icito botgi, interest rate tye wa malo adada. Ento kany kitye wacci, gamente tye wacci ni eo ni myero kong nongo kingolo dano myero kimed cene i jepagi. Kombeddi watye gin ma kilwongo ni NDP 3. NDP 3 eni ni myero kinen ni cene medde i jepa pa wan anywali me Uganda. Kombeddi ni cene ma tye i jepa wa tye cok ciling 875. Meno in terms of dollars. Ma nyuto ka iloko cene me Uganda meno cok tye milion 3 ki alip 200. Ento gamente tye wacci cene eoni ma pa ngat man pi mwaka ma inongo eoni myero omedde cok wa milion 4 ki alip 200. Meno nyuto atir ni cene egoni myero kinong yo kit me generating cene i jepa pa dano. An ka ineno budget eni watye jami madwong adada ma gamente oketo ma pol cene eoni weng ocito bot dano i jepa ma meggi. So an budget eni ni kit aneno kwede ni tye targeting mainly me generating cene i cing dano. Ka ineno calo Uganda Development Bank, Uganda Development Bank kare mo a i COVID i 2020 kimiyo cok bilion 530. I wangi eni kiminigi bilion 85. Cene eni timo ngo? Cene eni eni luwedwa ma gitimo business ma ginongo ni myero gigam cene mi medo i kom kero ma gitye kwede me business ma meggi ni. Icito igamo cene eni percentage ma piny adada. Pien eoni gamente, eoni bank pa gamente ma mito ni lu business ma mwa ma dong gitye timo business ma meggi ni myero wanen ni wakonyogi, we boost their businesses. Ma nyuto ni ka in imito timo gin moni, icito igamo cene eoni. Then there is gin ma walwongo ni ACF, Agriculture Credit Facility. Eoni bene kiminigi, kiminigi cene eoni bene. So basically the budget eni me 2022-2023 o targeting dano ma piny mi medo cene ki i jepa ma megi. Ento ngo ma pud aromo wacone pi budget eoni pi kombeddi-ni? Foyo, ladit Robinson oryemo gere. Ngo ma nyen ma olo oyomo cwinyi ki gin obedo rac tutwal i bajet man ma tibe trilion 48 tanya ki wiye? Apwoyo dok mina kare me juko yamo. Mukwongo, amito poyo wi lwak ni meno mwaka 2 mukato angec wabedo ki lockdown marac adada ma obino as a result of global pandemic, Corona. Corona olwero economy oko ka weng, pe Uganda keken ento lobe weng pole Corona ogudo. Aya, kombeddi ma dong kiyabo economy ni muweko mukwongo amito awac ni meno kinongo ni economy inge ma kong pud kiyabo ayaba en ma bene virtually pe o mwaka acel-li. According to Opolot Honourable onongo ni economy o growing with 3.8%. Meno nyuto ni lwak me Uganda kara nyo Corona obedo ka gengogi ki timo gin mo ma myero onongo gutim. Pien ni ka mwaka acel keken economy o growing ki 3.8%, ka wamiyo mwaki maromo 2 from the day of opening the economy, ci atye ki byek madwong ni kare okene obidongo i rwom ma lamal ma lapore peke. Ento ka adwogo dong to the specific breakdown kit ma Comrade RCC owaco kwede, me acel in pe ibiromo timo kit development intervention mo ka kuc peke. So security ka i leb mono giwaco is non-negotiable. Ko omyero security omyero obed toko matek pien komeddi watye ki global, watye ki regional threats. Inongo lweny tye i Rwanda, i Congo bene gitye pe gitye at ease, South Sudan mwoc ca mo keken. Ci ka wan Uganda mo wabedo mo wa peke alert ma pe wa entrenching our security. Ki bene internal security man en mene ladit RCC ki monitoring kany. Myero inen ni meno police gitye fully equipped, mony bene gitye oko well equipped me kuro ngo eventuality mo keken ma romo kati i kin piny kaka eni. Ongene calo Kampala ca mo keken balle oko. Ka onguko ma pe otye ki deployment maber, ipo ni meno biacara pa dano i downtown kweni bene nyo kibalo oko. So anonymous security ocwalo the lion share kit ma jwini ma enoni an aneno ni ber pien ni kong wacako ki security ka dong mukene ni bino. Ki bene amito pwoyo ni meno wigi bene pe owil i infrastructural development. Amito amiyi labol i mwaka maromo 10 angec abedo ka timo research i Karamoja. Icako ngwec ki Kampala me cito Moroto icwalo nino 2. Ka dong io Soroti me yecone me kato ka me cito Katakwi me o Napak me o Moroto inongo mogo bac 6 omoko for the last 2 days. Ento kombeddi in ibingweco all those kilometers me a i Kampala me cito Moroto at most in 8 or 9 hours pien yo kiyubo oko dong pilililili. Kadi bed ni olim dano wacci peke i cinggi but en dong is a step forward. Pien ka gudi tye maber nyuto ni ka gwok in ipito gwok anyogini ipito wanoni iromo kwanyone. Oweko lapeny bedo tye ni. Gudi tye maber, iwaco maber ni ladit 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 Honourable Opolot owaco ni dongo lobo tye maber, lim tye icing anywali me Uganda. Ento budget ni mono waromo nene i kwo pa anywali me Uganda kit ma dongo lobo tye kwede pien ka iwaco ni President Museveni okwoti ni GDP per capita pa anywali Uganda kwede tye wa i dola 1500. Meno nyuto ni dongo lobo tye, dong watye cito watye dong i middle income economy. Budget eni romo rip, waromo nene ki kwo pa anywali me Uganda. Bajet eni waromo neno i kwo pa anywali me Uganda. Ingeyo peko ma tye en ni dano myero ginen individual pocket ni jeba na tye nining ma in economics eni pe bedo kumeno. Pien ni gudi eni ka kiyubo maber, gudi eni tye me konyo in ma itye olwal mucaca ma gwok ipito nyanya ni ni me kwanyo ne me kelo ne i center wer ka cato ne. Ento ingeyo dano literally ka in iwaco ni meno economy of growing by 6%, ngat mo itamo ni ka gwok an abedo ka wot ki ciling alip apar i jebana, kombeddi dong myero awot ki ciling alip 100. Gopa. Economy pe romo growing only, pe, pe growing only in monetary terms, but it can also grow otherwise. Aek mogo ka in ineno in terms of health, con ka con ca ka in ineno kadi wa i sub counties, Inongo nyo wa peke wa ki health center 3. Kombeddi ka in icako neno health all the sub counties in the country watye olo ki health center 3 onyo health center 4. I parishes dong kombeddi icito inongo health center 2 tye munya madwong ata. Ma in this budget projection ministry of health bene okwanyo one of a sizable share ma watye ki gen me cako wot ma yang dano woto me a wa ki omiyo anyima me bino i Gulu regional referral. Ka dong pe two matek nining, in dong icito dong inongo treatment ki i health center 2 nyo health center 3 ma nongo cok kiti dong loyo. En oweko an amito jingo cwiny dano ni budget eni biweko in ibedo ma nongo komi yot-ti, bimiyi kare me pito lanyogini, me pito gwanani ki me pito corokoni nyo me goyo matafalini. Ka in dong ka icato, bikelo lim i cingi me kelo latin i gang kwan nyo me timo me me cobo ki mitini matino tino ma gwok itye kwede, ma nongo in the end of it all nongo oloko standard of living ma megi pe bibedo kit acon onyo tye kwede ni. Ci an aneno ni since we are in a post covid recovery period, dano myero embracing budget eni ma pire teke en aye aneno ni budget eni miniwa kare me reflecting i komwa calo anywali me Uganda me tic matek pien post covid recovery watye ka a from a background ni economy tye marac in iti matek ki jami ma gamente tye ka kelone i kin gangi pien en kwayi jami ma gamente tye ka keloni mini a conducive atmosphere nyo conducive environment me tic matek me bino ka cato en jami eni me kelo cente i cingi. Ber opwoyo ladit Peter Banya ma pud pe wacito i meyo. I mwaka i byek lim mukato-ni, Uganda Revenue Authority ojogo trillion 23 toni abiro. Ento ka waneno i cawa-ni, watye ki byek lim ma kitye ka estimate ni ber kijog kwe trillion 48. Wek kumeno bene ka waneno banya maber waculo acula, en ki i budget ni tye wa i trillion aye apar wi trillion maromo aye 17 toni adek. Eni ni ka wamedo ki neno mukene me Parish Development Model, Uganda romo bedo kwene i kine en ki byek lim man me mwaka acel. Apwoyo LK doki. Now eni ngo bene ma amito neno ni i side marac ma an aneno mi budget eni ni i culu den ki interest otero the lion share which is almost 35.3% mi budget ma mwa ni ma atamo ni mumot bene calo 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 i country, myero wanen ni wacak reducing wel cene ma cito i culo den ki me culo interest me den eni. Pien ka ineno mamot komeni, budget ma mwa tye wa 48 point gimo ni in terms of cene ma myero wati kede, ma myero watimi. But the revenue collection ma watimo ca ni, we had a gap of cok million billion 400 ki wiye ma pe kityeko. Meno ma nyuto ni myero wanen sources mukene within internally. Kit ma waromo generating kwede cene, myero wa reducing the amount of cene ma wagamo ki woko. Pien komedi watye nene ni waromo raising about 25 trillion ma myero obin i budget ni ma tye ni. But we are expecting me nongo both domestic and external borrowing ma cito almost we 23 trillion. Ineno anwe? Ma nyuto watye medo cene me ngo? Ma wagamo ki woko agama. Banya wamedo i banya wi lawote. Ma nyuto eno myero kong wanen expenditures mukene ma tye ma myero kicak ngolo ne momoti. Angeyo ma wa affecting institutions mukene ni but ka wacako timo ne momoti, momot, momot watimo eo ni. Ada gire wi lobo ni pe lobo mo keken mo biwacci ni wan pe wadeno cene. Wi lobo weng deno cene. An in ka i business weng ma dano ma gitye ni ka ineno jo mulony loyo weng. Nongo gugamo cente bene ki i bank. Ento gin acel me bajet eni muyomo iya ene ni aneno ni cente ma mwa me restocking dyangi ma mwa tye billion 30 ma kiketo iye ma nyuto sub region adeki myero gupok billion 30 enoni. Aneno tye iye Lango, tye iye Acholi, tye iye Teso. Ma nyuto dyangi pa dano ma mwa ma dyangi ma mege gucito i kare me lweny-nyi olo gum tye ni mwaka eni financial year mo ocakke ni gubityeko nongo dyangi ocako bino. En aye gin acel ma aneno bene bajet ni ma anongo ni myero aloke calo latela ma tye i Acholi ma bene dok tye i Gulu kany ni cwinya yom ni at least pud kitye poyo wiwa ni dyang ma mwa myero kidwok ma nyuto en tye medo dyangi cing dano. Ingeyo, well, ma pud pe wacito i yweyo, lapeny bedo tye lok accountability adit Robinson Oryema ni accountability lwak penyo wigi ni lim eni ma kiloko pire wek trillion madongo ma kit man pe lanen i kom dano ka odwogo i lok kom accountability bot anywali me Uganda. In itamo ni anywali i Uganda bijolo bajet man i yo ma nining? An ma abedo ka following bajet eno i TV, gin mucito yomo cwinya en aye the concluding remarks mua ki bot the right honourable speaker Anita Amongi. Ok, wek wanong yweyo ka wadwogo cen, ci ibimito ni ikenyo. Wek wanong yweyo, man pud yo me wango pa kaka watye nywako tam ma neno lok kom bajet byek lim me mwaka 2022, 23, man ki i Live Hotel nongo i Gulu City, Nyafu Camp Kemena.